naslednik srpskog prestola. Milan Obrenović kročio je na Savsko pristanište 23. juna 1868. godine u 5 sati ujutru. Sa njim se iskrcao i njegov brat od tetke, Aleksandar Konstantinović, čija je majka poginula hrabro braneći kneza od atentatora. Došao je i vaspitač Hijet, koji se nije odvajao od svoga đaka. Rani jutarnji sati nisu sprečili radoznali svet da preplavi ulice od pristaništa do Saborne crkve i Terazije. Dočekan je uz počasnu topovsku paljbu kao vladar. Na pristaništu je bila za doček uparađena četa stajaćih vojnika iz redova pešadije i jedan odred narodnih konjanika. Ispred njih stajala je vojna banda, orkestar. Na Parobrodskom mostu Milana Obrenovića je čekao ministar vojni Milivoje Petrović Blaznavac. A okupilo se mnogo opštinskih činovnika, članova državnog saveta, sudova i uglednih građana. Knez je izašao iz Parobroda u pratnji Jovana Ristića i prvog adjutanta Dragutina Žabarca, kneževoj porodici lično odanog čoveka. Blaznavac je dočekao Milana raširenih ruku i zagrlio ga je, a vojska je pozdravljala uzvikujući živeo i dobro nam došao. Najveći broj prisutnih skidao je kape pred pojavom Milana Obrenovića, ali je ćutao. U pratnji ministra vojnog prošao je kroz redove stajaće vojske i narod do otvorenih kola u koje je seo sa Blaznavcem, Ristićem i pukovnikom Žabarcem. Ispred su jahali narodni konjanici, a vod gardista, a pratili su ih kneževi gardisti i adjutanti. Viđeniji građani sledili su fijakerima kneževa kola. Mali knez je na sebi imao crno salonsko odelo, bez ikakvih ukrasa i nosio je šešir. Publika je radoznalo gledala u lepog, razvijenog dečaka sa tankim pripijenim usnama, visokim otvorenim čelom i krupnim izrazitim očima. Smeđa kosa, začešljena u stranu sa razdeljkom od levog zulufa, uokvirila je njegovo belo, punačko lice. Povorka se uputila do Saborne crkve i kola su se zaustavila pred crkvenom portom. Milan Obrenović je hitro izašao i brzim koracima se uputio u crkvu, a okupljeni svet ga je počeo življe pozdravljati. Poklonio se grobu svog velikog strica, sahranjenog na tom mestu koji dan ranije. Prišao je da celiva krst, ali kod sebe nije imao novca, te mu je pukovnik Žabarac dao 5 dukata da ih priloži. Potom je seo u kola i odvezao se u društvu Blaznavca i Ristića u pravcu Terazija i dvora svog novog prebivališta. Bravo. Osobito mi je čast i zadovoljstvo što sam večeras u Aranđelovcu, što smo gosti po drugi put već Narodnog muzeja u Aranđelovcu, gde je ovoga puta govorimo o monografiji moje drage profesorke Suzane Rajić, knez Milan Obrenović od Beraške do Soverena. U našoj nauci se već odavno osjećala potreba da se pojavi ova monografija. Poslednje ozbiljno naučno delo o knezu i kralju Milanu Obrenoviću napisano je pre skoro 100 godina. Milan Obrenović je u historiografiji, posebno onoj međuratnoj, prije onoj nakon Drugog svjetskog rata, uglavnom karakterisan kao crni gavra naše državne egzistencije, kao nevesteničar, kao čovek za vreme čije vladavine Srbija nazadovala i formirana jedna teza koja danas ne održava više naučnu kritiku, da je period od 1978. do 1993. godine bilo doba nacionalnog poraza i nazadovanja, a da je sve bilo bajno i sjajno posle 1903. godine. Novi istraživanja i ova monografija pokazuju da su stvari bile sasvim obrnute. Pred nama se nalazi prvi tom monografije o knezu Milanu. Ona je zamišljena da bude u 3 knjige.
ova prva knjiga obuhvata period od njegovog rođenja pa narednih 25 godina njegovog života. Na preko 900 stranica profesor Karajić je sistematski, pedantno i lepo predstavila period od rođenja kneza i kralja Milana, njegovo detinjstvo, mladost, dolazak na presto, prvu vladavinu, sve burne događaje sa kojima se suočio, završno sa 1881. godinom. Ova knjiga zasnovana je na brojnim marksistskim fondovima, okranjenim kako u Srbiji, tako u Rusiji, Velikoj Britaniji, Nemačkoj i Austriji. Profesorka je ovdje uložila godine svog istraživanja, radi truda, ona se već dugi niz godina bavi dinastijom Obrenovića, bavi se i samim ličnošću kneza Milana. Pre njega zapažene su njene monografije o kralju Aleksandru Obrenoviću i o spoljnoj politici Srbije, kao i mnogobrojni drugi radovi. No sada ću fokus staviti upravo na ovu monografiju koja se danas nalazi pred nama. Iako je monografija obimna, ona je napisana lepim i dopadljivim jezikom i stilom, pregledna je, lako se može čitati i iz nje vidimo zapravo sasvim jednu drugu ličnost. Onu ličnost čiji su mnogi postupci do sada bili izlašeni iz konteksta i o kojoj se krivo govorilo i sudilo na onaj način da je zapravo, kao što sam već na početku rekao, sve za vreme njegove vladavine bilo pogrešno. Sporili smo mnogi čak i da je sin svoga oca, da je Srbin, da je uvek zastupao srpske države, nacionalne interese i slično. Međutim, iz ove monografije mi vidimo sasvim suprotno. Vidimo jednog vladara koji je već kao 20-godišnjak shvatio svoju ulogu i prerastao preko noći za vreme velike istočne krize i vreme ratova za oslobođenje i ujedinjenje koje je vodio kao vrhovni komandant srpske vojske. Milan Obrenović je, oslanjajući se na misao svojih predaka, kneževa Miloša i Mihila Obrenovića, shvatio da treba voditi samo srpsku politiku i budućnost srpskog naroda je video oslobođenjem i ujedinjenjem srpskih zemalja koje su se nalazile pod osmanskom vlašću. On je zapravo bio pobornik one ideje koje su se držali srpski vladari i državnici od vožda Karađorđa pa nadalje, da treba obnoviti srpsku državu na jugu Evrope, odnosno osloboditi i ujediniti srpski narod koji živi u Osmanskom carstvu, a jezgro te ujedinjene srpske države trebalo upravo da predstavlja kneževina Srbija. Bio je svestan da je potrebno mnogo raditi, da Srbija nema mnogo ekonomskih, demografskih i vojnih kapaciteta, ali da postupno, korak po korak, Srbija treba da sprovodi svoju aktivnu politiku. Ne slučajno, upravo u godini kada je on došao na vlast, Srbija zaista kreće da aktivno radi na kulturno-prosvetnoj delatnosti kako južno, tako i zapadno njenih granica. Reč je o prostoru Bosne i Hercegovine, stare Srbije i Makedonije. Decenije koje su pre toga radile na tom pravcu sada su nastavljene, ali vrlo aktivnije, i Srbija se jednostavno spremala da duhovno ujedinjenje srpskog naroda prethodi onom političkom. Ta 1875. godina, godina početka velike istočne krize, otvorila je pred kneza Milana jedan novi pravac i pred srpskim državnicima i političarima toga doba. Knez Milan je dobro znao da Srbija nije vojno spremna da uđe u koštac s Osmanskim carstvom, ali je na svaki način nastojao da pomogne srpskim ustanicima koji su se tad pobunili u Bosni i Hercegovini, s ciljem da se taj ustanak održi do proleća. Do tada je računao da će koliko toliko uspeti da zemlju vojno pripremi i da dobije podršku u Rusiji. On je bio vladar, kako je to profesorka primetila i vrlo lepo istakla, koji je naučio da u Rusiji vidi prijatelja, u Turskoj neprijatelja, a da Austro-Ugarsku smatra za političku nuždu, jer je bilo u susedstvu, severna monarhija, moćni sused na severu, uvek je bilo problema sa njim, te je trebalo lavirati u tim odnosima sa moćnim severnim susedom. Knez Milan će zaista ući u rat 1876. godine, to je doba kada su počeli ratovi za oslobođenje i nezavisnost. Iako on imao podršku ruskog cara, tu su bili ruski dobrovoljci na čelu sa čuvenim generalom Mihajlom Grigorjevičem Černjajevim. Iako je u tom ratu Srbija pretrpela poraz, ipak je spašena zahvaljujući ruskom ultimatumu. Taj rat i ta dešavanja su za njega predstavljali veliko tražnjenje i on je zapravo, što bi se reklo, odrastao preko noći. Od tada je shvatio da Srbija mora da ponovo uđe u rat da bi ostvarala bilo kakav teritorijalni dobitak, ali da to mora uz znanje i odobrenje ruskog imperatora Aleksandra II. Romanova. Ono što jeste takođe zanimljivo da je on tada zapravo počeo sve jače i jače
da preuzima primat kako u spoljnim i unutrašnjim poslovima, iako nije bilo lako, jer je tada u Srbiji na čelu vlade se nalazio Stevča Mihajlović, a zapravo Jovan Ristić, veliki srpski državnik i diplomata, koji je na neki način bio i politički mentor kneza Milana Obrenovića, i njih dvojica su zajedno shvatili koji je to put kojim Srbija mora krenuti. Knez Milan je prvi shvatio da ne može više da prelazi Drinu, da ide zapadno srpske granice, jer je dobio oštro upozorenja iz Beča i Petrograda da to zadiru interese Srbije i da mora srpske aspiracije da usmeri na jugu ka staroj Srbiji Makedoniji, onom prostoru gde je Srbija i pre toga decenijama ulagala. Stoga, u drugi rat će ući mnogo spremniji. Lično će preuzeti na sebe odnose sa ruskim carem, ići u Ploješti gde je bilo vrhovna komanda ruske vojske. Rusija je pre toga naravno ušla u rat i sada je knez Milan želeo da Srbija uđe kao ruski saveznik, računajući na njenu materijalnu i vojnu podršku. I zaista, taj drugi srpsko-turski rat koji je trajao znatno kraće nego prvi, gde je Srbija ratovala kao saveznik Rusije i ispoštovala sve ono što je dogovorila, je bio znatno uspešniji. Srpska vojska je uspešno oslobodila teritoriju južno njenih granica, došla nadomak Prištine, ali primirje koje je sklopljeno pre toga u Jadranu zaustavilo je njene dalje aspiracije. Knez Milan je uspeo, zahvaljujući prijateljstvu sa ruskim glavnokomandujućim Nikolajom Nikolajevićem, da tada sačuva srpske ratne tekovine, ali borba za njih je tek počela. On je bio taj koji je jedini uz Jovana Ristića shvatio da Srbija mora sada da pregovara i da nađe taj balans u odnosima na međunarodnoj sceni između velikih sila, kako bi koliko toliko zadržala te ratne tekovine, ne zanoseći se više tim nacionalnom romantizmom da odjednom se može sve osloboditi i ujediniti. I zaista ta 1878. godina je bila prekretnička kako u njegovoj vladavini karijeri, tako i za srpsku istoriju. Posjetimo se tog događaja, iako ga mi ističemo, opet se on često ni podaštava, te 1878. godine Srbija stekla međunarodno priznanu tržišnu nezavisnost. To je bio jedan od najvažnijih događaja u novovekovnoj srpskoj istoriji. Posle srpske revolucije, iz koje je iznikla srpska država, sticanje nezavisnosti je zapravo bio, kako se govorilo, krov na državnoj zgradi. I to upravo u vreme kneza Milana Obrenovića, kada je na dan njegovog rođenja objavljena proklamacija o nezavisnosti, knez Milan je istakao sljedeću rečenicu: "Spolja mudri, a iznutra čvrsti odnošaj. To su jedini putevi na kojima može procvetati nezavisna Srbija." I zaista je sve vreme radio da ta nezavisna Srbija proširi svoje teritorije i naravno balansirajući na međunarodnoj sceni između velikih sila i shvatajući da je morao da se veže i za Beč. Naravno, historiografija mu to nikada nije oprostila, posebno ona u međuratnom periodu i posleratnom, gde ga nazivala austrijskim vazalom i zmećarom, ne shvatajući zapravo da je to bila jedna politička nužda. Čitajući knjigu profesorke Rajić, mi zapravo vidimo detaljno opisane sve spoljno-političke i unutrašnje okolnosti pred kojima se našao ovaj vladar, koji je sa 14 godina doveden na presto, na krvavi presto, jer je njegov stric, knez Mihajlo Obrenović, pre toga svirepo ubijen. On je uspeo da izraste u zrelog državnika i vladara, zahvaljujući iskustvu koje je imao tokom svih ovih godina, pritom sve vreme se boreći da se održi na prestolu. Ne zaboravimo da je on jedan od vladara Srbije koji je vladao duže od 2 decenije. Jedino pre njega je duže vladao knez Miloš Obrenović, ali u Srbiji 19. veka promene su bile česte, vladari su se smenjivali, pravljene su često zavere. On je ipak i pod toga uspeo da se održi i da obezbedi presto svom sinu jedincu, nasledniku kralju Aleksandru Obrenoviću. Čitajući knjigu profesorke Rajić, mi vidimo da mnogi događaji iz 19. veka su aktualni danas, da su mnoge stvari koje su tada tištile i mučile srpske vladare i državnike i tekako danas sve više prisutni i jači, ali da ta ideja koju su oni nosili, to je srpska ideja, ne treba da bude zaboravljena. Srbi su tu ideju napustili početkom 20. veka, otišli su jugoslovenske vode i napravili jedan kolaps u tim svim nacionalnim planovima i izgubili bukvalno 20. vek. Sve ono što su Obrenovići stvarali, pa samim tim i knez Milan, pokazalo se da danas u rukama Srbije. Sve nakon toga je bilo klizavo i ta njihova politika jeste politika koje bi Srbiji trebali da se drže i u budućnosti, a to je politika, ponavljam kako je knez Milan rekao, spolja mudri, iznutra čvrsti odnošaj. Ta nezavisna Srbija koju on ostavio amanet, pored kraljevine, pored himne,
koju danas pevamo, i tekako su bili više nego dovoljan razlog da o njemu nastane monografija. Međutim, ova monografija se pojavila tek u 170. godišnjici njegovog rođenja, to je prošle godine, i kada profesor Karajić bude završila drugi i treći tom, to će biti jedan ozbiljni istraživački i naučni poduhvat koji bi mogli da se ponose institucije, a ne pojedinac, i u srpskoj historiografiji neće biti premca, jer mi nemamo ni jednu obimniju veću biografiju vladara nego što će biti biografija kneza i kralja Milana Obrenovića. Srpski knez je shvatao da će Bosna biti krupan i teško stvarljiv zalogaj za monarhiju. Upravo ga je dobro razumevanje stvarnog stanja navelo na zaključak da bi Srbija jedino kroz približavanje civilizacijski jačoj Evropi mogla u budućnosti da računa na Bosnu i Hercegovinu. Zato je trebalo voditi mudru politiku i ne izazivati u Beču strahove koji mogu dovesti do aneksije okupiranih teritorija. Kralj Milan je bio ubeđen da sudbina srpstva zavisi od sudbine Srbije, jer je ona jedina u onoj fazi razvitka u kojoj bi mogla da učini što ozbiljnije za srpsko ujedinjenje. Ali ujedinjenja nema bez Bosne i Hercegovine, a sudbina Bosne i Hercegovine vezana je za sudbinu Austro-Ugarske. Drugim rečima, srpsko ujedinjenje vezano je za sudbinu Austro-Ugarske. Tu je ključ naše spoljne politike i tu treba biti pametan, tvrdio je. 1,5 dana pred smrti kralj Milan se obratio jednim znamenitim govorom velikoškolskoj omladini i u njemu je između ostalog rekao: optužuju me da sam austrofil. Možda jesam, ali ja to ne znam. Ja znam da sam dobar Srbin. A što se tiče spoljne politike koju sam vodio dok sam bio vladalac, ja sam je uvek vodio prema onoj narodnoj guju gladi, ispod nje se vadi. Ne treba vam dokazivati, nadam se, da je Srbiji posle Berlinskog kongresa bio ostao jedini prozor koji je gledala u Evropu. Taj prozor bio je Zemun. Da sam i njega jednog zatvorio, Srbija bi ostala u punoj pomračini. Bravo. Dragi domaćini, uvaženi gospodine Pavloviću, drago mi je kad sam sa vama svaki put, a nedavno smo bili na onoj divnoj večeri kada smo prošle godine, čini mi se baš u ovim julskim danima, promovisali naše koautorsko delo posvećeno Iliji Garašaninu, jednoj veličini srpske istorije. I sad ponovo, posle godinu dana, evo nas tu na istom mestu da promovišemo i govorimo o knjizi posvećenom Milanu Obrenoviću. Mnogo treba reći o ovoj ličnosti i o njegovom dobu. To je za ovih 10 minuta, 15 koliko je meni na raspolaganju. Dozvolite da načinim jedan odabir. Sada, posle sigurno 15 godina bavljenja ovom temom i ovim periodom u kojem je Milan Obrenović živeo, stvarao, donosio najvažnije državne odluke, i dobre i loše, predstavljao i zastupao Srbiju u svim složenim i najtežim istorijskim trenucima, mogu da kažem da ako bismo zaista želeli samo da budemo striktno naučnici, da onda za početak bismo morali da poslušamo Jovana Belimarkovića, generala, i da vratimo to ime ovim slovima u istoriju srpskog naroda. Znate, za svaku istorijsku ličnost nikada ne postoji takva koja beleži samo uspone i koja može da beleži isključivo pozitivne rezultate. Milan Obrenović je bio, ja bih rekla, vladar koji je morao da uči od svoje okoline i da se i suviše oslanja na sopstveni instinkt i inteligenciju.
jer stvarne i neposredne pomoći nije imao. To je vladar koji je došao u Srbiju bez porodice. Njegovi roditelji su umrli mladi. On je sa 6 godina ostao bez oca. U jeku ratova protiv Turske u julu 1876. preminula mu je majka. Vladar koji je došao ovde gde nije postojala dinastička partija, gde nisu postojali čvrsti bedem njegovih privrženika, dinastije Obrenovića. On je stupio na presto kao neželjeni vladar. Niko stupio je na presto po zakonu o nasledstvu prestola, što naravno mi ne znamo. Mi znamo da je on izvikan u Beogradskom garnizonu, jer bolje prijanja uz Milana Obrenovića da je on neki uzurpator, koji je, eto tako, voljom jednog ministra došao na vlast, nego da je postojao zakon po kojem je njemu pripadao presto. Od tog trenutka kreće njegova borba bukvalno za opstanak. Ta borba je bila surova, beskrupulozna. Njegovi oponenti i protivnici bili su oštri, nemilosrdni i to se vidi zapravo da nema godine od dolaska njegovog u Srbiju 1868. godine da nije bilo planova, kovanja zavera, traženja protiv kandidata za srpski presto i tako dalje i tako dalje. To je zapravo jedan život u kojem se nije znalo šta nosi sutra. I nema sumnje da je takav životni put odredio mnoge njegove i navike, i opreznost, i strahove, i nepoverenje prema drugim ljudima, što je sasvim razumljivo. Nego, kao što reče Stevan Sremac, ako hoćemo o jednoj istorijskoj ličnosti da govorimo, ružno, onda da kažemo ružno o svima, pa i o njoj. A ako hoćemo da govorimo u celosti o nekoj istorijskoj ličnosti, onda da kažemo i što je bilo lepo i što nije bilo lepo. I to je bio moj motiv dok sam radila na ogromnoj građi. Građa je izuzetno bogata. Ona osvetljava gotovo svaki segment njegovog života. I ovih 25 godina možete misliti šta je sve stalo u 25 godina života. U 25 godina života je stalo, znači, nenajavljeno i nenadno istrzanje njegovo iz Pariza, gde je knez Mihajlo Obrenović plaćao specijalne, najbolje učitelje pariske da obrazuju njegovog rođaka Milana Obrenovića i da ga spremaju za presto. Ste to negde pročitali? Niste. Vi mislite da je to vladar koji je nespreman došao na presto, je li tako? On je došao tu neškolovan, nespreman, a Mihajlo Obrenović je 25.000 franaka godišnje trošio na njegovo školovanje. To je izuzetno važna činjenica, kao i čitav spektar ljudi. Da li je neko, osim lične, urođene inteligencije, rekao da je Milan Obrenović, kad je došao u Srbiju, govorio 4 svetska jezika, da je svirao klavir, da je mačevao, da je jahao, da je bio otvorenog uma, spreman da sluša, proputovao, znači čitavu Francusku, naučio srpski jezik, govorio sa vrlo blagim francuskim akcentom, čitao novine, njemu su srpski jezik držali srpski studenti u Parizu, kojih je bilo mnoštvo. On je bio taj koji je pod zaštitom i rukovodstvom kneza Mihajla obeležio u Parizu onaj znameniti događaj posvećen 50-godišnjici drugog srpskog ustanka, to je bilo 1865. godine. On je vaspitavan da misli srpski, da osjeća srpski. To je bio poseban zadatak, to se vidi iz programa, iz nadziranja ličnog kneza Mihajla, kako napreduje vaspitanje i obrazovanje Milana Obrenovića. Zašto se ovoliko zadržavam na ovoj činjenici? Pa zato što sve ono potom više manje znate. Više manje nakaradno, onako kako su potrebe političke i ideološke zahtevale da se to istrže iz konteksta. Jel? Između ostalog, treba da znamo i to, da su njegovi odnosi sa njegovom roditeljicom, Marijom Katardži, bili izuzetno bliski i izuzetno prisni. I to ne znate. Jer da bi on bio nakazna ličnost,
kako je političkim potrebama odgovaralo, on je morao da ima poremećene odnose sa majkom. Jel? Morao je da prezire svoju majku, jer svako ko prezire majku, on je ništavan čovek i iz toga se naravno trebalo izvući generalan zaključak da je to zapravo jedno ništavilo od čoveka koje ne ume da poštuje ni voli svoju majku. Ja te podatke nisam našla iz pera Milana Obrenovića, nego od njegovog neposrednog okruženja, profesora, vaspitača, dalje guvernera, ljudi koji su bili u njegovom neposrednoj blizini, koji govore i svedoče o tome koliko je on bio vezan za majku i koliko su oni bili bliski. I taj njegov plač, samcat u sobi, u jeku ratnom, gde vrhovni komandant ne sme da plače, mora plače sam, gde ga je zatekao ministar Alimpije Vasiljević i upitao šta je. Znači, kaže, zatekao sam kneza da plače za svojom majkom. Portret njegove majke, Marije Katardži, Obrenović je bio centralni u Starom dvoru, znači, i to je tako bilo sve do Majskog prevrata 1903. godine. Rumunska dokumenta o ovoj porodici majčina, o njegovim ujacima, kojih je bilo više i koji su bili njemu bliski, zapravo pokazuje da ovo nije čovek razorenih, emocionalnih veza, da je to čovek koji je gajio i zahvaljujući upravo svojoj majci uspeo pravilno da odneguje kako bliske odnose sa bakom Tomanijom, odnosno očevom majkom, isto tako sa Smarandom, majkom Marije Katardži, koja je posle njega bila gost u Beogradu kod njega na dvoru, gde je njegov ujak bio prvi njegov adjutant, gde je aktivno učestvovao njegov ujak moldavskog porekla u komandovanju srpskom vojskom na istočnom ratištu. Bio je njegov lični izaslanik kod ruskog imperatora Aleksandra II. I glavnog komandujućeg ruske vojske na Dunavu, velikog kneza Nikolaja Nikolajevića. Ovo je zapravo jedna skrivena istorija. Zapravo u potpunosti skrivena sa namerom da se onaj deo njegovog života i rada koji se odnosi na 1881. odnosno 2. do 5. stavi u fokus, gde su njegovi ljuti neprijatelji, radikali, zapravo ispričali o njemu, izrekli optužbu bez prava da se on brani. Znate da je arhiva Obrenovića uništena. Ona je sistematski i ciljano uništavana, ne slučajno. Tročlana komisija, sastavljena od predstavnika svih partija koja je verifikovala dokumenta, a bilo je 4 sanduka u zgradi Novog dvora, znači današnje Skupštine grada, u sobi do kapele na spratu, su rastrzani decenijama, gde su najpre predstavnici radikalne stranke iz te arhive istrgli sve što ih je kompromitovalo, a što je Milan Obrenović imao u posjedu kao dokaz. I sad razumete poziciju istoričara koji treba da ispriča balansiranu i uravnoteženu naučnu predstavu o ovom vladaru. Zato je i bilo nužno pogledati i ruske arhive, i arhive Bukurešta, i Beča i Berlina, uz pomoć mojih kolega mlađih, koji su nesebično digitalizovali i elektronske forme dokumenta meni slali, jer ja nisam bila u stanju, čak i one koje sam imala u formatima PDF-a iz 2000. godine, kada sam počela da se spremam za ovu monografiju pre 4 veka, nisam ih mogla otvoriti, pa su oni morali ponavljati, ponovo mi to slikati i dostavljati. To je jedno more građe. I ja sam mislila da 100 godina nema knjige o Milanu samo zato što za time ne postoji želja i volja u naučnim krugovima. Ali moram reći da sam shvatila da tu postoji još jedan motiv, a to je zapravo da nađe se naučnik koji može da posveti
najmanje deceniju, deceniju i po tom istraživanju, jer građe je toliko da biste prevrnuli svaki papir i bili sigurni kad vršite ispravku i dopunu naučnih sudova, vi morate pogledati sve ili gotovo sve uz tu ogradu da nikad ne postoji situacija da je neko mogao da pogleda sve. Uzimamo rezervu da uvek je nešto moralo da izostane. Znači, ono što je mene motivisalo svakako jeste i činjenica da je veliki istoričar Vladimir Ćorović, koji je najoštrije i najemotivnije i sa vrlo malo naučnosti u mlađim danima pisao Milanu Obrenoviću, pred kraj svog kratkog života napisao da bi se Milanova politika dala razumeti, a u mnogim njenim segmentima i braniti, ali da je njegova ličnost zapravo ta koja je odvukla istraživače da sve što je vezano za njegovo ime i sve što je on stvorio da se gleda negativno i propušta kroz negativnu prizmu. I to priznanje je veliko. To je veliko priznanje Vladimira Ćorovića. Kao što znate, on je naprasno preminuo u avionskoj nesreći 1941. I ja sam ubeđena da je taj istoričar nastavio svoj životni put da bi on uspeo da ovu enigmu razreši. Ali sudba valjda tako vodi priču da svaka istorijska ličnost i njeno doba čeka svog istraživača, pa je i Aleksandar Obrenović, kao i sada Milan Obrenović, sačekao mene kao istraživača. To je neki usud gde ja nisam, shvatila sam od početka kakav balast imam na sebi, znači da u tom vraćanju klatna istorijskog, u predstavljanju istorijske istine ne odem u drugu stranu, pa sam shvatila da zapravo Milanu Obrenoviću nije uopšte potrebna bilo kakva odbrana. Njega brane njegova dela. I znate, verovatno, da se danas, ove godine, zapravo nalazimo u jubileju 150-godišnjica, vek i po od ustanka u Hercegovini. Iduće godine, jeste 150 godina od početka ratova srpskih za oslobođenje i nezavisnost i stvaranje moderne, nezavisne srpske države. 78. godine, sve godine će biti jubilarne. I 26. iduća, i 27. i 28. godina. Ako gledate, hoćete da pogledate na uspeh Vojne akademije, vi ćete da pogledate opet u doba Milana Obrenovića i 1880. godinu. Ako hoćete da pogledate u modernizaciju srpske prosvete, Narodnog muzeja, Narodne biblioteke, Srpske kraljevske akademije, ako želite da pogledate u Srpsku železnicu koja se sad sprema njena obnova, vi ćete sve te jubileje morati da zapravo vežete za ovu istorijsku ličnost. I ja sam odlučila da zapravo u tom objašnjavanju i proučavanju se baziram isključivo na onome što mogu materijalno i jasno da potkrepim, da nije važno ko je ljubitelj, pristalica, simpatizer Obrenovića ili Karađorđevića, ili je republikanac, ili ima bilo kakve druge, da kažemo, političke i ideološke sklonosti, da on ove argumente ne može da obori. A ne može da obori činjenicu da je Milan Obrenović došao u Srbiju u kojoj je bilo 1.400.000 ljudi, u kojoj je stotine škola bilo prazno bez učitelja. Došao je u Srbiju koja nije imala puteva, nema infrastrukturu. Došao je u Srbiju u kojoj postoji 30 intelektualaca do 50, znači u vreme istočne krize. I da je Srbija njega ispratila sa onim čuvenim govorom prosvetnih radnika velikom i slavnom kralju Milanu, koji je napravio vojsku prosvetnih radnika, koji je u svakom momentu radio na revitalizaciji i obnovama i novim školama i prosvetnom sistemu i školovanju ženske dece i podržavao materijalno sva kulturna, umetnička društva, ženska društva, pospešivo ženski aktivizam, građansku ulogu žena, znači u modernom srpskom društvu izgrađivao zapravo ono što mi zovemo modernom Srbiji. On je bio ubeđen
da Srbija nema dva puta. Ili ima put ka modernizaciji, da postane moderna evropska država, ili će tu biti kraj njenog postojanja. I ta vrsta njegovog ubeđenja je zapravo i dovela Milana Obrenovića da Srbima otvara oči, jer je vreme u kojem je on sa svojim Srbima ondašnjim živeo zapravo bilo izuzetno teško. Srbi nisu mogli da prebole to što nisu uspeli da uđu i da oslobode Bosnu i Hercegovinu, znači morao je on da ih gali. Srbi nisu mogli da prebole što nisu uzeli celu staru Srbiju, nego samo njenu trećinu. Srbi nisu mogli da prebole što je Bugarska država zapravo posle ujedinjenja duplo veća od Srbije i duplo, znači, nastanjenija sa većim brojem stanovnika od Srbije. Srbi nisu mogli da prebole to što je projekat Velike Bugarske išao preko Morave i Vardara i u potpunosti činio Srbiju opkoljenom zemljom, da je ona u 1700 svojih granica imala samo 100 kilometara granica koje nisu bile neprijateljske. Znate koja sila je vojna potrebna da se takva granica brani? Znate koliko je opreznosti nužno da ta Srbija, uklještena između velikih imperija Austro-Ugarske i Osmanskog carstva i Rusije koja pritišće Kneževinu Bugarsku, kako je Rusija i ruski zvaničnici govorili, ne postoji jedna Bugarska, nego 3 Bugarske. Bugarska je severno od planine Balkan, Bugarska druga je južno od planine Balkan i Makedonija sa Trakijom je 3. Bugarska. I cilj Rusije je da ujedini 3 Bugarske. I Milan je shvatio da Srbija ima samo 2 puta. Ili će se boriti za tu Moravsko-Vardarsku dolinu, za tu državu na jugu, ili će progutati ili veća Bugarska, koja je takva velika Bugarska od 160.000 kvadratnih kilometara, za nju je Srbija od 47.000 kvadratnih kilometara jedan zalog. Ili će progutati Austro-Ugarska. Eto, to su bile dileme. Ko ne ume da čita Milanove dileme, on neće moći da razume ni njegove poteze. Svim tim dilemama sam se ja bavila, nastojeći da autentično prikažem aktuelnu situaciju i trenutak u kojem su donošene ključne odluke. Znate, nama je danas lako, znate, to su oni pametni generali posle bitke kad oni sude šta bi danas bilo bolje da je bilo, kad bi bilo da je bilo. To je nešto drugo. Ja govorim o jednoj istorijskoj ličnosti koja je odluke morala da donosi brzo, efektivno, koja nije imala kada da misli i promišlja i da naknadno pametuje. Te naknadne pameti, ta naknadna pamet je Srbima mnogo zla inače donela, a donosi nam i danas. Jer put u napredak je u budućnost gledati, a ne naknadno tražiti krivca da je nešto moglo biti, a nije bilo. Ta Srbija koja je za 22% uvećala svoju teritoriju 1878. godine nakon 2 rata sa Osmanskim carstvom, to je dobitak koji je bagatelizovan. Znači, prosto to je minorizovano. Jer je u svesti ondašnje inteligencije trebala ta Srbija da obuhvati sav srpski narod, Bosnu i Hercegovinu, staru Srbiju, Makedoniju, tu je trebala bude najmanje 3 miliona ljudi. Taj modus operandi u glavama srpske inteligencije Milan je nastojao da promeni. Znači, on je govorio, znači i njegova politika je bila da samo u dogovoru sa što manje sukoba, jer je dobitak samo ono što se dobije zapravo bez velikih žrtava, bez velikih ljudskih žrtava. I otuda politički ugovor sa Austro-Ugarskom iz 1881. godine kao njegovo delo koje je jedan znameniti srpski istoričar pre 70 godina, Grgur Jakšić, napisao da je to delo, da je taj ugovor politički Milana Obrenovića sa Austro-Ugarskom delo ozbiljne političke mudrosti, a za radikale izdajnički čin. I istoričar Grgur Jakšić je stekao za 70 godina jednog sledbenika. To ne govori o Grguru Jakšiću. Ne govori mnogo ni o radikalima kao Milanovim neprijateljima. To govori o srpskom narodu. Šta oni žele da čuju? Šta se žele čuti?
Ja sam pokušala da u jednoj naučnoj analizi sugerišem na sve one aspekte koji do sada u nauci nikada nisu pomenuti. I, draga publiko, na vama je da nivelišete, stavite tasove, odmeravate pro i kontra i kažete da li je to uspešno ili nije. Osjećam se i blaženo i ponosno i zaista sam počastvovan što učestvujem u promociji njenih dela, kapitalnih dela. A nadam se da se i vi tako osjećate kao publika. Naredni tekst po njenom odabiru ja bih najradije kazivao šapat. Zato ću koristiti mikrofon. Stevan Sremac, Jusuf Agini, politički nazori. Bilo je to 1889. godine, one godine kad je kralj Milan abdicirao, a posle se krenuo u sveta mesta. I što smo dalje od tih događaja, sve više nam se nameće jedno poređenje, a reč je o pokojnom kralju Milanu. Ma koliko da je taj vladar imao mana, ma koliko da je i sam nosio zao udes, svoj u sebi i u telima svojim, ipak ostaje on jedna impozantna, uistinu tragična ličnost u istoriji našoj. Ličnost čija sudbina kod osetljivih i pitomih ljudi mora buditi sažaljenje. Jer za sve što ga je u životu snašlo, nije on sam kriv, nego i svi mi. Danas je to još možda rano i nepopularno kazati, ali će iza nas doći poštenija generacija. Jedna generacija koja će metnuti ruku na srce pri presudi, koja će govoriti i k sebi i od sebe. Tada će ovaj mučenik dobiti pravi svoj sud. Neće, valjda, dovek zvanični i poluzvanični istorici pisati istoriju. Vreme će učiniti svoje. Vrijeme je najbolje rešeto. Prečistit će ono ove stvari. Tad će doći svak na svoje mesto. Tada će i kralj Milan dobiti svoje pravo mesto i nikakvi ga falsifikatori neće pokrenuti odande. Tada će se istinito izneti kako je nesrećan bio taj čovjek. Čujte sad. Čujte kako ga je udar za udarom redom stizao. Kako je sa zla na gore padao samo zato što je više verovao svetu nego što je taj svet zasluživao. Evo red. Uzeo ženu iz ljubavi. Uzdigao je do visine svoga kraljevskog prestola, a ona mu zagorčala sve dane domaćeg mira i sreće njegove. Zatim, u teškim ratnim danima se iskreno, viteški poverio svom starijem i jačem savezniku i svu svoju vojsku kavalerski poverio komandi toga saveznika. A posle 2 teška rata, posle bojeva, muka i krvi, taj saveznik otima od svog vernog saveznika osvojene zemlje i gradove i daje ih Bugarima. I ne zna čisto gde već da se zaustavi. Jednako mu se činilo da su Srbi i suviše mnogo osvojili i pritisli zemlje, a Bugari da su i suviše malo dobili na poklon. Htede i sam krvavi Niš uzeti i dati ga Bugarima. Tada kažu, kralj Milan odvede poslanika ruskog do Ćele kule i reče, pokazav na spomenik taj, evo, ekscelencijo, kad Rusi načine još jednu ovakvu ćelekulu od srpskih glava i ovu moju povrh njih metnu, tad će tek dobiti Bugari Niš. Tako je kralj Milan 2 put morao da osvaja Niš, jedared ratom od neprijatelja Turaka i drugi put pretnjom
od prijatelja i saveznika Rusa. Zatim, umoran i sit borbe, daje najslobodoumniji ustav svome narodu, a taj isti narod odmah, baš po tom novom darovanom ustavu, grdi ga kao posljednjeg čovjeka. I na posledku ustupa u najlepšim godinama presto jedincu sinu, lebdi nad njim, a taj isti sin ga goni, naziva ga otrovnim crvom što podgriza stablo Srbije i zagorčava mu u teškoj bolesti i posljednje dane života njegova. Nije li to jedna doista tragična vladarska ličnost, ne samo u srpskoj, nego i u svoj svetskoj istoriji? Ličnost vredna i našeg divljenja i naših suza sažaljenja. Kao Šekspirov kralj Lir, što je podelio svoju državu između svojih kćeri, pa postao prosjak do nedraga, tako i nesrećni kralj Milan razdade sve što imade, izabranoj svoga srca, svome savezniku, narodu svom i sinu jedincu svom, i ostade razočaran i sam sa tugom i jadima u svetu ovom, bez sažaljenja i priznanja. Sušta slika nesrećnog kralja Lira.